Merhabalar, bugün konumuz araçlarda turbo kontrolü. Özellikle ikinci el araç alacaklar ya da mevcut aracının turbosunda arıza olup olmadığından şüphe eden kullanıcılar sıklıkla bu soruyu bizlere soruyor. Bir aracın turbosu nasıl kontrol edilir? Bunu tabii bir usta gözüyle değil, normal araç kullanıcılarının bilgisiyle nasıl kontrol eder bunu anlatacağız bugün. Hazırsanız videomuza başlayalım. Aracınızın turbosunu kontrol etmek istiyorsanız ilk olarak görsel, fiziksel kontrollerle başlayalım. Motor kaputunu açtığınızda turbo genelde motorun sağ kısmında ya da ön kısmında bulunur. Turbo çok yüksek devirimlerde, çok yüksek devirlerde dönen pervaneleri ve bu pervaneleri birbirine bağlayan mile sahip bir parçadır. Ve turbonun içindeki tüm malzemeler bildiğiniz üzere metaldir. Ve metal, içeride hareketli bir parça varsa metalin metale sürtünmesi aşınmaya neden olur. Bu aşınmayı da en aza indirmek için turbo mili üzerinde bir yağlama sistemi bulunur ve bu yağlama sistemi gerekli olan yağı motor yağından çeker. Eğer turboda bir arıza varsa aşınmaya bağlı arızalarda özellikle miller içindeki boşluklar artacak ve bu artan boşluklardan motor yağı pervanelere, turbonun dışına taşıyacaktır. Yani fiziksel olarak turboya baktığınızda çevresinde yağ atımları, turbonun etrafında ve bağlantı yerlerinde yağ kaçakları görüyorsanız turboda bir arıza olma ihtimali kuvvetle muhtemeldir ve yüksektir diyebiliriz. O yüzden ilk kontrol etmeniz gereken yer turboda fiziksel kontroldür. Her araç kullanıcısının gayet ayırt edebileceği turbonun karakteristiksiz bir sesi vardır. Bu karakteristik ses genellikle 2000 devirimi üzerinde ortaya çıkan bir ses. Bu sesi dinlemeniz için de aracı çalıştırın. Bir kişi araca gaz verirken ortalama 2000 ila 4000 devir arasında turbodan yüksek ötme sesi, ıslık sesi ve benzeri sesler geliyorsa turbonun arızalı olduğu anlamına gelebilir. Turbo kontrolündeki ikinci kontrol yönteminiz turbonun sesini dinlemek olmalıdır. Turbo sesi pervanelerde ya da milde ortaya çıkan boşluktan meydana gelir. Bu millerde boşluk oluşması demek de turbonuzun arızalı olduğu anlamına geliyor. Yani eğer turboda normal çalışmasından harici ötme sesi, ıslık sesi, cızırtı sesi geliyorsa bu turbonuzun arızalı olduğuna işaret edecektir. Bir ustaya gitmeden de bu sesi dinleyerek turbonuzun kontrolünü yapabilir, arızalı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Üçüncü noktası aracın yağ yakması. Bildiğiniz üzere ilk maddede söylediğimiz gibi turbo kendi içerisinde bir yağlama sistemine sahiptir. Bu yağlama boşluklar oluştuğu zaman motor yağının emme manifolduna geçmesine neden olur. Emme manifoldunda da basınçlı bir hava mevcut. Bu basınçlı hava yüzünden oraya atılan yağ direkt olarak basınçla beraber aracın yanma odasına kadar ilerleyecektir. Yanma odasında mazot, oksijen ve sıkıştırmanın etkisiyle yağ alev alacak ve egzozdan atılacaktır. Mazot oksijen karışımının belli bir dumanı yoktur. Çok az bir dumanı vardır diyebiliriz. Ama motor yağı yandığı zaman bir duman üretir. Bu duman mavimsi beyaz renklidir diyebiliriz. Dizel araçlarda bilindiği gibi enjektör vesaire yakıtla alakalı sıkıntılarda siyah kara bir duman atar. Ama turbo arızasında genellikle beyaz, mavimsi beyaz dumanla daha sık karşılaşılır. Yani ortalama 2000-2500 devirden sonra gaz verdiğinizde egzozdan yoğun ya da az hiç fark etmez. Egzozdan mavi ve beyaz tonlarında bir duman atma varsa turbo arızası ilk akla gelen nedenlerden biridir. İkinci neden tabii ki araçta yağ yakma da başlamış olabilir. Turbodan mı yağ yakmadan mı bunun ayrımını da ekstra olarak yapmak gerekir. Ama ilk olarak bir duman atma varsa turbo arızası oluşma ihtimali açısından daha kolay olduğu için ilk akla gelen turbo arızasıdır diyebiliriz. Egzozdan çıkan dumanın yoğunluğuna göre arızanın miktarını da öğrenebilirsiniz. Az bir duman atma varsa millerdeki boşluklar daha az, yanma odasına giden yağın miktarı daha azdır. Eğer yoğun bir duman varsa da turbodaki boşluklar ve arıza büyümüştür diyebiliriz. Zaten yoğun bir duman varsa ekstra olarak ses, turbonun etrafında yağ kaçakları yani ilk söylediğimiz ilk iki maddenin aynı anda görünme ihtimali çok daha fazladır. Dördüncü durum motor arızalanması. Turboda bir arıza meydana geldiği zaman sensör verileri fabrika değerlerinden farklı veriler algılar. Az önce bahsettiğimiz gibi turbonun basıncının düşmesi arıza nedeniyle motora verdiği basınçlı havanın basıncındaki yaşanan düşmeler, motora gönderilen yağ, yakıt dengesini bozacaktır. Hava yakıt karışımının kalitesini etkileyecektir. Bu da hem hava akış metre hem oksijen sensörlerinden aldığı verilerin
farklılaşmasına neden olacaktır. Motor kontrol ünitesi bu referans değerlerinden farklılaşmayı algıladığı zaman motor arızalanmasının yanmasına neden olacaktır. Yani turbo arızası gerçekleşmeye başladığı zaman araçlarda motor arızalanması da yanacaktır diyebiliriz. Eğer motor arızalanmanız yanıyorsa %100 turbodan demek değildir. Motor arızalanması motor üzerindeki herhangi bir parçanın arızasından da yanıyor olabilir. Sadece eğer bir arıza varsa ilk 3 maddeden herhangi birini görüyorsanız aynı anda motor arızalanması da yanıyorsa turbo arızası ihtimali kuvvetleniyordur diyebiliriz. Bunun haricinde araçta performans düşüklüğü, yakıt sarfiyatında artma, teklemeler gibi birçok farklı belirti de var ama bunun ayrımı ve bunun kontrolü daha çok ustalık isteyen konular. Biz burada bugün klasik araç kullanıcıları için turbo kontrolü nasıl yapılacağını detaylı olarak anlatmaya çalıştık. Ekstra olarak daha detaylı turbo videolarımız mevcut. Çalma listelerimizi kontrol ederek turbo hakkında hazırladığımız videolara ulaşabilir. Oradan çok daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Peki bu arızalar meydana geliyorsa motora bir zararı var mıdır? Tabii ki var. Turbo arızalandığı zaman egzoz gazındaki atılan kurum miktarını arttırır. Bu da katalitik konvektör başta olmak üzere turbonun kendisi dahil birçok parçaya zararı vardır. Normalden daha fazla salınım, daha fazla kurum katalitik konvektörün tıkanmasına ve motorun bir kısır döngü şeklinde çevre parçalara zarar vermesine neden olacaktır. Ayrıca bilindiği üzere egzoz gazı ilk olarak turbo içerisinden geçer. Egzoz gazında kurum olması turbo pervanelerinde hasarlanmasına neden olacaktır. Ayrıca tabii yakıt sarfiyatındaki artış, araçta teklemeler vesaire, yağ azalması gibi birçok ekstra belirtisi de var. Hatta bu yağ yakma eğer araç kullanıcısı tarafından fark edilmezse motorun yağsız kalması ve motorun komple hasar almasına kadar gidecek bir sürü birbiriyle bağlantılı hasarın ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu yüzden eğer bir turbo arızasından şüphe ediyorsanız ve verdiğimiz 4 belirtiden herhangi biri ya da birkaçı aynı anda görülüyorsa mutlaka ve mutlaka bir servisten randevu olarak turbonuzu kontrol ettirmeniz gerekiyor. Turbo arızası ihmal edilmemesi gereken arızalar kategorisindedir diyebiliriz. Turbo bozuk araç gider mi, yani çalışmaya devam eder mi? Tabii ki eder. Turbo motora ekstra bir beslemedir. Ama motora kompakt motorla birleşik kompleks bir parçadır. Turbonun tamamen arızalanması durumunda motor çalışmaya devam edecektir ama performans düşecektir. Turbo devreden çıksa bile araç kullanılmaya devam edilebilir ama başta bahsettiğimiz gibi bu motora ve çevre parçalara zarar verecektir. Çünkü bir motor turbo ile çalışacak şekilde dizayn edilmişse hava yakıt karışımlarından tutun yakıt beslemesine kadar her şey turbo mevcutmuş gibi ayarlanır. Ama araçta turbo yoksa tüm bu ayarlamalar motorun düzgün çalışmaması anlamına geliyor. Eğer bir araç motorunda turbo yoksa tüm parçalar ona göre çalışması ayarlanacağı için turbo olmadan da ya da turbo devreye girilmemiş olsa bile sağlıklı bir şekilde yıllarca hizmet verebilecekken turbolu bir araç turbo çalışmadan hizmet vermeye devam edecektir. Ama hizmet verdiği her an çevre parçalara ve motorun kendisine zarar verme ihtimali her zaman olacaktır. Tekrar bir önceki konunun başlığımızdan belirtmemiz gerekirse eğer turbo arızasından şüphe ediyorsanız ihmal etmeyin. En kısa sürede tamirini yaptırmaya özen gösterin. Aracınızda bu belirtiler haricinde belirtiler olabilir. Turbonuzun arızalı olup olmadığını kestiremiyor olabilirsiniz. Ya da varsa bir arıza nedeni merak ediyor olabilirsiniz. Tüm aklınıza takılanları bizlere sorabilirsiniz. Bizlere soru sormak için aşağıdaki yorum kısmını kullanabilirsiniz. Sorulan sorulara aynı güçte cevap vermeye gayret ediyoruz. Tabii ki öncelikli olarak abonelerimizden gelen soruları cevaplıyoruz. Hem daha hızlı cevap almak hem bizlere destek olmak isterseniz videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.